Wagi d Trans World Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Laslama a gma, laslama a weltma. Bɣiɣ ad k-ssutreɣ s lemkabra iḍ-agi, acu d tudert-ik? Amek terbaḥeḍ aɣrum-ik? Ur k-ssutreɣ ara wannect-agi s uḥtac, lameɛna iwakken ara k-nɛawen ad tfehmeḍ amek tzemreḍ ad tafeḍ lbaraka Ṛebbi di lxedma-k, imi yettwakteb d lbaraka Ṛebbi i iɣennun, leɛtab ɣir zzyada. Ccher-agi nmeyyez tudert n uɛsekriw la akk d tin n win yettazzalen deg umkan n lɣara. Nmeyyez diɣen abrid ilemẓiyen iqqaren la akk d ddunit ufellaḥ, mkul yiwen iselleḥ i ccarika n medden gar i yezdeɣ. Lameɛna imken kečč yettḥessisen iḍ-agi, ulama tettelleḍ i nnuba lexbar n lxir deg ccher-agi merra, ur nehḍer ara ɣef lḥala-k. Kečč ur tesɛiḍ ara lesneɛ am wiyaḍ, ur teɣriḍ ara, ur telliḍ ara d ṭṭbib la d afermli, ur txedmeḍ ara deg lbiru, ur tesɛiḍ lkumirs i yiman-ik. Imi deg ddunit-ik merra tbeddeḍ ɣer baba-k. Imken tcerkeḍ yid-s lɛazib, neɣ imi meqqur deg leɛmer-is tura, txedmeḍ fell-as di tḥanut-is. Ay gma, issin ulac amkan ittukabren akter umkan-agi zdat Ṛebbi, i aɣ-ittamren deg wawal-is ad nkaber imawlan-nneɣ. Iqqar-aɣ: "Xedmet lxir i yimɣaren-nwen." Bunadem ittɛawanen imawlan-is, win ibedden ɣer baba-s ad t-iɛawen, ad yaf lbaraka Ṛebbi deg wayen irkul ixdem. Kečč yesɛan lemɛacra lɛali d baba-k deg ddunit, acu d lemɛacra ay tesɛiḍ d baba-k yellan deg igenwen? Wissen ma nezmer irkul ad nettusemmi d arraw n Ṛebbi? Wissen ma nenǧem irkul ad nsiwel i Ṛebbi am baba-tneɣ? Win iteddun di lemɛacra d Ṛebbi ur ixdeɛ ara, lmizan iṣeḥḥan, ur illi ara d askak. Akken ittwakteb, win ilulen seg Ṛebbi ur ixeddem ara ddnub, alaxaṭer zerriɛa Ṛebbi tezdeɣ deg-s. Ur izmir ara ad idneb, alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. Kečč ay gma, kemmini ay weltma ittḥessisen iḍ-agi, tzemrem ad tinim s ttaḥqiq belli tlulem seg Ṛebbi, zerriɛa n Ṛebbi tezdeɣ deg-wen? Ɛni ila yiwen deg ddunit izemren ad yini deg leɛmer i yeskaddeb, deg leɛmer i yexdeɛ gma-s? Ila win ixeddmen dima lḥeqq? A leḥbab, ila kan yiwen si lebda n ddunit ɣef ay cehden medden irkul, ɣef i icehhed ula d Ṛebbi belli ur ixeddem ara maḍi ddnub. D Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win ittusemman d Mmi-s Ṛebbi, imi yesɛa lemɛacra ikemlen d Baba-s deg igenwen. Yiwet tikkelt, yenna-yas Sidna Ɛisa i win i t-ittqelliben: "Ɛni ur tessinem ara isefk-iyi ad xedmeɣ lecɣel n Baba? Acuɣef i tettqellibem akkagi?" Ɣef wayagi i d-usiɣ ɣer ddunit, mačči iwakken ara xedmeɣ lebɣi-inu, lameɛna iwakken ara xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen. Si lebda n ddunit, ala d Sidna Ɛisa i d-yennan imeslayen-agi, ala d netta i icehden belli Ṛebbi ila d Baba-s, alaxaṭer ala d netta i inejmen i wannect-agi. Ittwakteb: "Ula yiwen ur yeẓri Ṛebbi." Lmasiḥ, Mmi-s awaḥid, win ilan deg irebbi n Baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi ad ikemmel lecɣel n Baba-s, lecɣel-nni d leslak-nneɣ, nwen a leḥbab, imi yettwakteb: "Ur ibɣi ara Ṛebbi ad issenger ula d yiwen, lameɛna ibɣa ad awḍen medden irkul ɣer tuba." Yusa-d ɣer ddunit-a Sidna Ɛisa. D awal Ṛebbi yella Sidna Ɛisa. Lmelk n Sidi Ṛebbi iban-d deg igenni, iwwi-d awal lɛali Sidna Ɛisa. Iyyaw tura ad nḥessis i gma-tneɣ ara ɣ-isfehmen sser-agi n Sidna Ɛisa i d-yusan ɣer ddunit ad ikemmel lecɣel n Baba-s. Ayetma, bɣiɣ ad ṭṭileɣ yid-wen awal Ṛebbi belli ad nemsefham ɣef wayen iɛnan Sidna Ɛisa, wa nṭil ad nẓer ɣer wawal Ṛebbi, menhu-t? Menhu-t Ɛisa, wansi d-ikka? Mačči ɣer llebsa ara neɛqel argaz, neɣ ɣer wudem-is ara neɛqel ayen illan daxel-is. Sidna Ɛisa ɣur ṣṣifa n urgaz, lbeden-is am win n leɛbad merra, asmi iɛac f lqaɛa. Illa d argaz, walakin iṣfa si kulci. Leɛbad bdan la steqsayen, menhu-t Sidna Ɛisa? Neẓra ilul-d si tfamilt ixeddamen n wesɣar izedɣen di Naṣara. Walakin, ansi s-d-ikka tezmert akked tmusni-agi, lfahm ay yesɛa? Ansi s-d-ikka tezmert s i ixeddem leɛǧayeb akk i s iɛeǧǧeb s zdat-nneɣ? Neẓra deg uxxam ixeddamen n wesɣar. Nezmer ad neḥfeḍ aṭas n leḥwayeǧ, walakin ur nezmir ad neḥfeḍ akken ara ncečč, akken Sidna Ɛisa icečč 5000 lɣaci s waɛwin n yiwen uqcic amecṭuḥ, neɣ akken d-ittarra tudert i win yemmuten. Dɣa Sidna Ɛisa mi yebda yettfessir-asen-d acu yeɛnan tazmert-is, lɣaci qqimen tɛeǧǧben, walakin aṭas ur t-qbilen ara. Nnan ayagi akk ur yecbiḥ ara. Rna d lǧahel s zdat Ṛebbi ayagi. Alukan Sidna Ɛisa yenna-yasen, nekk d lmalayek, ilaq i t-umnen, ɛla xaṭer ssnen akk taḥkayt n Sidna Ibrahim u Lxalil, asmi d-usan ɣur-s tlata lmalaykat seg ijebden yettemcabin ar urgaz, ččan swan deg uxxam-is. Walakin Sidna Ɛisa yenna-yasen akteṛ, axaṭer yiwen wass yenna-yasen, nekk d Baba nella yiwen, yeɛni Ṛebbi d netta yiwen. Ma neẓra Ɛisa i d-yenna wawal-is, am akken neẓra Ṛebbi. Lɣaci-nni mi slan i wayen i sen-yenna Ɛisa, refden-d idɣaɣen ad t-rejmen. Dɣa Ɛisa yenna-yasen, acu yellan d ssebba n zzɛaf-nwen? Ɛeggḍen fell-as, nnan-as, amek kečč telliḍ d argaz, terriḍ iman-ik d Ṛebbi? Yenna-yasen Ɛisa, ma ur tebɣim ara ad tamnem s yis-i, amnet axi s leɛǧayeb i xeddmeɣ gar-awen s yisem n Baba. Akken ad d-tawim s lexbar belli Baba yella deg-i, nekk lliɣ deg-s. Ṛṛasul Yeḥya yenna-d si Lenǧil, si tsuret tamezwarut, illa wawal, di lebda yella wawal, awal illa ɣur Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Awal-nni yuɣal-d s lebden am lɛebd izdeɣ gar-aneɣ, neẓra lɛaḍima-s, yiwet lɛaḍima am tin n mmi-s awḥid i d-yusan sɣur baba-s, yeɛni Sidna Ɛisa i d-yusan sɣur Ṛebbi. Yusa-d ɣer wayen yellan d ayla-s, yeɛni lluma-is, wid-is ur t-qbilen ara. Lameɛna igad irkel i t-iqeblen, ifka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi, yeɛni agad yumnen s yisem-is. Ṛebbi yebɣa ad isenǧazi yid-s leḥwayeǧ akk yellan si lqaɛa, ɣef lqaɛa akked tid yellan di tegnaw, imi yes i iweqqem lɛafya s idammen-is ɣef ṣṣaliba. Ɛisa ur d-yusi ara ɣer ddunit ad tt-iḥaseb, walakin yusa-d ɣer ddunit ad tt-isellek. Immut di ddunit-a. Sidna Ɛisa. Isban-d lmaḥibba. Sidna Ɛisa. Isabel iman. Ṛṛusul Yeḥya issefhem-aɣ diɣen deg Inǧil belli igad irkul iqeblen Sidna Ɛisa, yeɛni wid itteklen fell-as i leslak, wid yumnen immut fell-asen, ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw n Ṛebbi, yeɛni i igad yumnen s yisem-is. Nutni ur lulen ara akken ittlal llufan deg ddunit, lameɛna lulen seg Ṛebbi. Sidna Ɛisa yusa-d sɣur Ṛebbi ad ikkes seg-neɣ wul aqdim, s ddnub i aɣ-issamsen, ad aɣ-d-yefk wul ajdid. Mi yekkes ddnub i aɣ-iferqen ɣef Ṛebbi ilan mebla ddnub, imir nezmer ad t-nsemmi d baba-tneɣ. Kunwi daɣen tzemrem ad tettuselkem ass-a seg ddnub-nwen. Ma tqeblem Ɛisa seg wul-nwen, ad tettuselkem i dayem. Lameɛna, s laman-nwen ɣer Ɛisa, ɣef Sidna Ɛisa, ad tqeblem ass-a umsellek-nwen, u ad imḥu ddnub-nwen, u ad tilim teṣfam akken i yella netta yeṣfa. Akken a leḥbab, tzemrem ad tuɣalem ula d kunwi d arraw n Ṛebbi, mačči s uqemmuc kan, lameɛna s ṣṣeḥ. Arraw n Ṛebbi ixeddmen kul ass lecɣel-nwen i lɛaḍima n Ṛebbi, Baba-twen ilan deg yigenwan. Sidna Ɛisa iǧǧa lkursi n Baba-s iwakken ad aɣ-imel lmaḥiba-s. Netta ilul-d d llufan am nukni, ulama ila d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ulama netta d aḥeqqi d lqaḍi-s, immut amzun d amcum ɣef ddemma n wid-is. I wid akk yendmen yeɛfa ddnub, imi ɣef ṣṣalib immut ɣef leɛyub. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ amek ara tuɣalem d arraw n Ṛebbi n tidet, nezmer ad awen-nceggeɛ leqraya n wawal n Ṛebbi neɣ tektabin s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, ara teɣrem kunwi s iman-nwen deg uxxam. Nceggeɛ-asen baṭel mebla lexlaṣ i wid i aɣ-iketben. Ataya lɛelwan-nneɣ: boîte postale 141, Nnuba Lexbar Lxir, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset mkul tlata ɣef 10 deg yiḍ i nnuba-agi i awen-ittasen si Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Attaya diɣen lɛelwan-nneɣ s taqbaylit: Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ccher i d-iteddun d nnuba n warrac, ulama ila wawal diɣen i imawlan-nsen. Ḥessiset irkul ihi. Ad ken-ibarek Ṛebbi.